donya nyoe adak barangkapeue buet tapeubuet, beutôi ngon salah, tab ipeugah lé ureuëng. Ha, kaya salah, gasien salah, sakét salah, sehat salah, seunang salah, susah salah, maté salah cit. Na ureuëng peusalah. Pakon na ureuëng peusalah até maté? Hai na ureuëng kheun. Meuteuk teukeudi na ureuëng meuninggai. Meuninggai bak geujak u laôt. Ha, nyan na ureuëng peugah até ka meugah gobnyan meuninggai. Peue peugah lé ureuëng? Kan ka lheueh tapeugah han tabi jak u laôt, meulangue han jeuet. Geupike lé ureuëng nyang tukang peugah nyan, na masalah ngon gobnyan han jeuet meulangue. Lé awak nyang jeuet-jeuet meulangue, teuh meuninggai ka meuninggai cit. Kaya di tanyoe lam donya nyoe, kaya pih salah. Ipeugah lé ureuëng ka kaya keu ureuëng nyan, na sidroe ureuëng ka kaya, ka na moto, ka na rumoh, ka na péng. Nyan ikheun lé awak sampéng rumoh, meunyoe lagée modern kriet jih laén. Ha, meunyoe lagée liet jih nyan, peue han kaya itu mah. Walaupun keudeh ureuëng nyan ureuëng meuseudeukah. Tapi na ureuëng peugah, ikheun lé ureuëng laén, na ureuëng bela cit. Pane na kriet jih ka na meuseudeukah, hai meunyoe dup kaya jih dup na meuseudeukah, droe koe, ijok tan. Keumangat peugah. Jadi lam donya nyoe meunan, gasien teumeuseu. Tanyoe gasien kôb bra gasien. Ha, na meuoh saoh ju gasien teuh. Ukuran hana breueh i rumoh, nyan pih na ureuëng kheun. Peue kheun? Meunyoe lagée meuroh jih na. Meunyoe teukeudi lagée beuo jih, meunyoe lagée buhak jih, laén na lom geunong meuh pih kumah. Hana nyang beutôi. Sehat teuk, salah cit. Peue han sehat imai jih, poh 8 malam ka ié. Na ureuëng sakét, hana geuéh-éh. Na ureuëng geumeujaga geuh 24 jeuem, hana sakét, geupeugah cit lé ureuëng. Geuh hana sakét-sakét keu. Gohlom, geutôi lé ureuëng gohlom sakét, preh di sakét. Ha, keu lé ureuëng laén, kai geuh nyan hana sakét geuh, nyan dak geumeujaga that geuh nyan hana sakét geuh. Hai dak pike nyang geuh laén saboh. Peue laén saboh, sang-sang kon manusia. Maka nyan ata nyang lagée-lagée meunan nyan hana habéh-habéh. Paki cit maséng-maséng jaga tugaih. Ha, jaga tugaih droe. Dan baru selesai tugaih geutanyoe meunyoe teukeudi tatem jaga tugaih gob. Dalam Al-Quran neupeugah, "Wa tazudu fa innal khaira zadut taqwa." Wahai manusia, ambil oleh kamu itu bekal yang dibawa kepada negeri akhirat, maka bahwasanya yang terlebih baik bekal itu yang akan dibawa kepada negeri akhirat, itulah takut kepada Allah. Putra pangkai geutanyoe tawoe u akhirat, yö keu Allah. Meunyoe gohlom trok yö keu Allah, nyan tamohon bak Allah, walaupun trok ajai pasti geucok. Ya Allah, meunyoe gohlom lôn yö keu Droeneuh, bék ilée neupeumaté lôn, ya Allah. Dan na ayat laén, "Ittaqullah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai manusia yang beriman, takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Pakon beuyo that keu Allah? "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Han maté tanyoe dalam Islam meunyoe tanyoe hana yö keu Allah. Artinya, watée maté pasti geutanyoe han geutueng lé Allah. Peue sabab han geutueng? Karena tawoe lé geutanyoe tapuwoe desya. Lahé u donya hana desya. Ban trok u donya nyoe geutanyoe bebas daripada desya. Ban trok tanyoe dalam donya nyoe geuteurimong lé mak teuh suci daripada segala bentuk noda-noda desya. Tapi berdosa watée ka rayeuk teuh, watée ka ubé binoe teuh. Ha, ka rayeuk, ka deuh ta-eu nyoe, ka deuh ta-eu jéh, ka tajak keunoe, ka tajak keudeh. Nyan nyang tanggong jaweueb desya nyan tho. Meunyoe ka balek geutanggong jaweueb pribadi. Dan na ureuëng nyang bertanggung jaweueb cit ateueh desya tanyoe peubuet, tho ma ngon yah. Ma pakon meudaleh mak lôn, kupeubuet desya lôn, pakon meudaleh mak lôn, kiban han meudaleh ma teuh. Karena Allah Taala geujok tanyoe bak ma teuh, geujok tanyoe bak yah teuh. Geupeugah lé Allah, "Nyan aneuëk, aneuëk kah. Ikah ka hôi aneuëk keuh, tapi lôn hamba ku. Kujok bak droe kah hana desya beuh." Tanyoe mandum nyang lahé lam donya nyoe, teupon geujok bak ma, geujok bak ayah teuh meubeuôk hana desya. Geupeugah lé Allah, nyan kujok bak ma keuh ka hana desya. Bék kawoe bak lôn, hai manusia nyang ka kateurimong hamba lôn, kutitip aneuëk droe keuh, kutitip hamba lôn hana desya. Ka tulông jaga siat, nyan tugaih droe keuh. Bék sampai iwoe bak lôn ipuwoe desya. Man saboh rumoh keu masalah, geupeugah lé Allah. Ha, maka itanyoe kan na desya teuh, na mak teuh, itanyoe na ayah teuh. Meunan cit itanyoe na aneuëk teuh. I aneuëk nyan ijaga droe, bék ipeubuet desya, meunyoe sayang keu itanyoe. Itanyoe pih na mak na ayah teuh. Nek awak nyoe, ma tanyoe, ayah tanyoe. Maka lé geutanyoe wajéb beurtobat. Meunyoe beutôi sayang keu ureuëng syik teuh, beutôi sayang keu mak teuh, béklah geutanyoe tapeubuet nyang jeuet keu beungéh Allah. Ha, maka paksakan diri awal mula dengan takut kepada Allah. Phôi lé tapeuyo-peuyo dudoe yo biet-biet. Tapeubiasa-biasa lé geutanyoe. Tapeukho-peukho. Tapeukho-peukho droe teuh. Tapeubatat-batat droe teuh. Untuk ngat roh tanyoe dalam kawan ureuëng nyang yo keu Allah. Keupeue beuyo keu Allah Taala nyan beuna? Karena itulah modal kamu pulang ke negeri akhirat. Meunyoe teukeudi hana yo keu Allah inoe lam donya nyoe, watée trok uroe kiamat singoh geutimplak lé Allah. Watée ka geusidang geutanyoe nyan geukheun barang-barang kapue lé Allah. Nyan lé geukheun barang kapue nyan hana glah ngon geukheun nyan. Maka ujong-ujong jih, na'udzubillah, ha, teumpat dalam siksaan. Ha, ka. Dan mureuet deungon yo keu Allah, kiban nyang geumaksud deungon yo keu Allah nyang neupeugah inoe bak geutanyoe. Yang dimaksudkan dengan takut kepada Allah Taala itu, yaitu meninggalkan akan segala bentuk maksiat, baik secara zahir ataupun maksiat secara batin. Kiban nyang geukheun yo keu Allah, teumakot keu Allah, bék tapeubuet salah, bék tapeubuet buet maksiat, baik maksiat nyan secara zahiriah. Peue makna secara zahiriah? Tapeubuet desya ngon anggota lahé, dan bék tapeubuet desya batin. Kiban maksud desya batin? Geutanyoe beudesya deungon até. Até nyan anggota, anggota tuboh. Bahkan dalam hadis Rasulullah, até teumpat tilik Allah. "Innallaha la yanzuru ila qulubikum wa ajsadikum wa amwalikum wa ahlakum." Ha, Allah Taala hana geujak kalon kiban hi tanyoe, kiban meunoe, kiban meudeh. Hai peue geujak kalon man lé Allah, si Allah tukang peugét. Tari tanyoe hana geu-eu lé Allah, gagah tanyoe hana geu-eu lé Allah, kaya tanyoe hana urusan ngon Allah. Hai tiep tageujok. Nyang geukalon lé Allah Taala sabe uroe ngon malam keu tanyoe peue? "Innallaha yanzuru ila qulubikum." Sesungguhnya Allah selalu melihat bagaimana hati geutanyoe hamba. Peue na tinggai keu Allah. Até geutanyoe nyan na ria, na ujub, na dengki, na teukabu, na macam-macam duek. Nyan, nyan nyang neungieng lé Allah. Maka bék roh tanyoe ureuëng nyang peubuet maksiat seucara batin. Meunyoe tapeubuet maksiat seucara lahé, nyan mungkin mudah tapike. Mudah ubat jih. Ngat bék rhot dalam buet desya lahé, bék tameuduek-duek ngon ureuëng ramé. Nyan insya Allah Taala han. Hai hana ngon tamupat. Hana ngon lé geutanyoe, hana tapeujak keunoe, hana tajak keudeh, tajak duek sidroe teuh bak teumpat nyang hana ureuëng. Nyan bak hi adat ilée seucara anggota zahiriah geutanyoe hana tapeubuet desya. Tapi até geutanyoe teutap. Até nyan ijih leubeh luwah. Pandangan até leubeh jiôh dibandingkan dengan pandangan mata ulée. Nyang jieu lé até leubeh jiôh dibandingkan ngon jieu lé mata nyang na bak ulée teuh. Meunyoe ata nyang jieu lé mata nyang na bak ulée teuh, paleng-paleng deuh tangieng geutanyoe 'et nan. Jeuet tangieng geutanyoe keunan, tapi meunyoe tangieng keunan han deuh padub. Tapi meunyoe até nyoe barangkaho jieu. Tiga mantong na ijak, tiga mantong ijak badan nyan mupikeran sampai ngon maté teuh. Deuh taeu sabe-sabe. Leumah nyata. Ha. Kana ikheun lé awak kheun, jauh di mata, dekat di hati. Ha, nyang keu jih. Jauh di mata, dekat di hati. Ha, ék diingat sabe, ék dibayang sabe. Ha, lagèe ureueng teungoh wewen, cok-cok uroe khém sidroe. Ha, pakon na peue geu-eu nyang han deuh eu gob. Tahe geuhéh lé khém, lhèe peue deuh ho. Na maom, ha? Ha. إن الله وملائكته يصلون.